Shalom Adonai Oz Le'amo Yiten Adonai Yivarech Et Amo Adonai Oz Le'amo Yiten Adonai Yivarech Et Amo Thank you so much, Tammy. Good evening, everybody. Erev Tov, and welcome to the Daily Daven. It's very lovely. Your camera's just off at the moment, actually. Oh. Oh, how do I do this? Can you get me on there? How do I get you on there? What's the code? Is it Zoom? Zoom. I'm so sorry. That's okay. It was on before we started. It suddenly fell, and I think I flicked it. Ah. Well, how about I'll sing another. Oh, there you are. I'm back. Okay. Good evening, Erev Tov, everybody. I'm so sorry. Little glitch. All good. And of course, we're still in Elul. We're coming really close. We're just a week away from Rosh Hashanah. And I thought I would read you a reading from Mishkan HaLev. No, it's actually not. It's from Mishkan Shuvah about Elul. It's called An Island in the Year. Before we slip too quickly into the season of the soul, let there be a Sabbath of Sabbaths for the heart. Before the music of creation's majesty, let there be a silent praise of existence. Before the feast of sanctified words, let there be a poetry of solitude. Before we enter the palaces of prayer, let us find within ourselves a place of calm. Before we revel in the wondrous and sublime, let there be an honest inward gaze. Before the rites and ceremonies of awe, let there be quieter days, an island of attentiveness. I just thought it was a kind of more peaceful way to come into this wordy time of ours. We'll move on to the Baruch Hu on page 4. Thank you, Tammy. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Va'ed. Please join me on page 6 in the Hebrew, if you will. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv aravim, b'chokhma potech she'arim, u'b'tvuna mishane itim, u'machalif et hazmanim, u'mesader et hakochavim, v'mishmoroteihem barakia kirtzono. Borei yom v'layla, golel or mipnei choshech,
וחושך מפני אור, ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. And we turn to Tammy for Ahavat Olam on page 8. אהבת עולם בית ישראל עמך אתה תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו וקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה באהבתך אל תסיר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי פניהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת והיה לכם לציצית וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו ואנחנו ישראל עמו. I want to read a piece that's in Mishkan Shuvah. It's by Joyce Rupp. She's actually a Catholic poet and writer, and I really enjoy her work. It's called Deepest Good. When I sort through the layered texture of what clutters and claims my spirit, I find you, deepest good, in residence. You shine like a piece of gold inside of me. In that tranquil, secluded district of soul, I discover my true, unblemished nature.
Teach me that there is much more to me than just my struggle and my failure. Absorb me in the jewel of your love until I am fully one with your goodness. And we turn to page 16 for Mi Chamocha. Baruch atah Adonai, Gal Yisrael. On page 18, Hashkivenu. Hashkivenu Adonai, Eloheinu Shalom, Ve'hamidenu Malkeinu, Lechaim. Spread the shelter of your peace over us. Guide us in wisdom, compassion, and trust. Hashkivenu Adonai, Eloheinu Shalom, Ve'hamidenu Malkeinu, Lechaim. Save us for the sake of the name. Shield us from hatred, sorrow, and pain. Hashkivenu Adonai, Eloheinu Shalom, Ve'hamidenu Malkeinu, Lechaim. And if you would like to stand for the Chatzi Kaddish, then please do. And we'll say it together. It's on page 20. Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabbah. Alma divrach irutei, v'yamlich malchutei, v'chayachon v'yom echon, uv'chayei l'cho beit Yisrael. Ba'agala, ba'agala, uv'izman kariv, v'emeru, Amen. Yehei Shemei Rabbah mevorach, le'olam ulal me'amaya, yitbarach. Yitbarach v'yishtabach, v'yitpa'al v'yitromam, v'yitnasev v'yitadar v'yitaleh v'yitalal, shemei dekudasha v'richu, le'ela min kol berchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiram v'alma, v'emeru, Amen.
Before we go into the standing prayer, the Amidah or Tefillah, which is on page 74, I'd like to talk a little bit about the Slichot service on Saturday night. I was really struck by some of the down-to-earth words that were used in the Vidui for the Ashamnu in Mishkan Halev, the new prayer book for Slichot. And I've just picked out a few which really spoke to me. And I hope that they might have a resonance for you, maybe not. Everybody's different. So the Ashamnu, of course, is an acrostic for all our wrongs. It's a whole litany of our wrongs. And so it's alphabetical, but I've just picked out a few, as I say. We gravitated to those who gossip. We gave up our ideals and gave in to our impulse. We ignored and idolized. We insisted that we were right. We missed the mark and minimized our mistakes. We mocked what we did not understand. We quelled the voice of conscience within us. We quit too soon and we quarreled too often. We yearned too much for prizes and praise and failed to fully share in the joy of Zion reborn. And after all of these things that we've done, that we're asking for forgiveness for, we actually believe, we really believe that we can be forgiven by God. And that in itself, to me, is an absolute miracle. So let's stand, if you will, for the Amidah. And we have the introductory prayers by Tammy, and then we'll just have some silence to pray the prayers of our hearts and to have some quiet time. Thank you, Tammy. Ufi agit tehilatecha Sfatai tiftach Ufi agit tehilatecha Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'Imotenu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el Hagadol Hagibor v'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim v'Koneh Hakol, Ezocher Chasdei Havot v'Emahot, ומביא גאולה לפני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומשיח ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל. מחכה חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים.
אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Thank you. We turn to the Aleinu on page 586. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים, הוא אלוהינו אין עוד,
ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. And we come to the mourners Kaddish. We think of our loved ones whom death has recently taken from us, those who died at this season in years past, and those whom we have drawn into our hearts with our own. Zichronam livracha. May their memories be for a blessing. And we remember Leon Strauch, Louise Abrahams, Howard Bellin, Glenda Bernstein, Mary Cohen, Sylvia Forshaw, Raymond Fradkin, Sandor Yajos, Raymond Gandor, Cantor Abraham Jacobi, Zelek Kaminsky, Leonard Levin, Ronald Liner, Marjorie Luno, Oktubrina Oshman, Esther Rose, Jill Stone, and Alan Wolfe. And we have a few people who are remembering a person who died more than a year or more ago. Max Smith, Anita Lewitt, Joseph Hillel Lewitt, Shireen Orba, Alexis Taranto, and Adi Lipman. So please stand for the Kaddish prayer if you are able. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, ve'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei d'chol beit Yisrael, v'agala u'vizman kariv v'imru Amen. Yehei shemei Rabbah mevorach le'olam u'la'amei al-maya, yitberach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yithalei v'yithalal shemei d'kudusha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata tushbachata v'nechemata da'amiran ba'alma v'imru Amen. Yehei shlama Rabba min shmaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. Oseh shalom b'mromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'imru Amen. And we come now to the shofar blowing. So I'm going to hold the phone up so that you will be able to hopefully hear. I certainly heard that. Tammy, would you share a final song with us? And thank you so much for sharing the Daily Daven with me. And thank you to everybody as well for coming and spending this evening with us. Excuse all the funny moments, slippery moments, but it's lovely to share with you. And we wish you a good, safe, healthy evening. Thank you, and thank you to you, Sue, and you, Fred, as well, for sounding the shofar for us. I will end with Oseh Shalom, a prayer for peace, and as Sue said, hope we all have a peaceful, restful evening.
Tov, everyone. Every Beret.